Ацәыргақәҵа еиҿнакааит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана». Аҭыхымҭақәа авторцәас ирымоуп ареабилитациатә центр аҟны згәабзиара шьақәзыргылоу ахәыҷқәа. Дара рықәра шеиҟарам еиԥш, еиԥшым рҭыхымҭақәа рҵакгьы. Арҭ асахьақәа зегьы аахәар алшоит, иахылҵуа аԥара зегьы шьҭхоит ҳара ҳфонд «Ашана» ацхыраара азаҳҭо ахәыҷы Анела Лакаш лыхәышәтәрахьы. Уи Москва аоперациа лзыԥшуп. Дасу алшара имоуп иқьиоу аус аҟаҵара, ихы алаирхәырц. Сгәы иаанагоит, ааԥхьара заҳҭаз зегьы ааиуеит, ацхыраара ҳарҭоит. Ицәыргақәҵоуп аҭыхымҭақәа 60 инарыцны. Дара аӡәыр иааихәар, ирыҭныҵыз аԥара ахырыԥхьаӡалоит афонд «Ашана». Анаҩс аԥара анырхуеит згәабзиара кәадоу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы. Ацәыргақәҵа аартра машәырны иҟамлаӡеит. Иахьа иазгәарҭоит аҭаацәеи абзиабареи азиашареи рымш. Ари аиҿкаара Урыстәыла анапхгара азылуеит аԥыза-министр Дмитри Медведев иԥшәмаԥҳәыс Светлана. Ацәыргақәҵа аиҿкаара аус аҟны ацхыраара ҟанаҵеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Уи ахаҭарнакцәа аҭыхымҭақәа равторцәа аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Дара ахәыҷқәа зегьы рыбла ихубаалон аразра, ақьиара, агәыҳалалра. Урҭ ирызкын Сариа Кьышьмариа-ԥҳа дзыԥхьаз ажәеинраалагьы. Агәыразра ацыз адунеи, агәыҭбаара рыцыз хәыҷгьы дугьы, иразу иҳалалу ауаҩы дыԥшӡоуп, дрылаҩашьаӡом егьырҭ. Сымҩа иацу, сымшқәа ирыцҵо, сҵануп сымҩа сгәырӷьаҵәа. Аҳалалра амч унаҭо, иснырит, исдырит, сахьчеит сара. Ацәыргақәҵа аадыркуеит даҽа ҩымш рышьҭахь. Уаанӡа алшара змоу ирылшоит ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа раахәара, ирыҭныҵуа зегьы ахыԥхьаӡалахоит афонд «Ашана» згәабзиара кәадоу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.